Үтүө күнүнэн оҕолор! Сэтинньи ый сүрүн дьарыга бултааһын буолар. Ол иһин Байанай ыйа дииллэр эбит. Ас-үөл элбиир, дьон идэһэлэрин өлөрөллөр, балык уонна кыыл этэ дэлэйэр. Байанай, тыа, ойуур, көтөр-сүүрэр таҥарата. Байанайы биһиги өбүгэлэрбит олус үөрүүнэн кэһии биэрэр диэн этэллэр эбит. Кини ойуур кыылларын көтөрдөрүн харыстыыр, ойуурга куһаҕан санаалаах кыыллары барытын харыстаабакка өлөрө сылдьар булчут кэллэҕинэ, кыылларын көтөрдөрүн ыраах куоттаран, күрэтэн кэбиһэр эбит. Ол иһин ойуур кыылларын көтөрдөрүн Байанай оҕолоро диэн ааттыыллар эбит. Ол иһин хас биирдии булчут өбүгэлэрэ илдьэ кэлбит үгэстэрин тутуһан, аал уот оттон алгыс этэн, үҥэн-сүктэн сиэр-туом толоруохтаах. Сир-дойду күөл иччилэриттэн уот оттон баран көҥүл ылан көрдөһөр. Аал уотум иччилэрэ, бырдьабыт кырдьаҕас, хатан тимириэ эһэккэм уотуххан убайым, эһигини айах тутан, баай барыылаах Байанай тойон эһэккэбиттэн көрдөһөн-ааттаһан, тобуктаан туран тоҥноотоҕум алгыс анаан айгыһыннаҕым буолуохтун. Сүүрэр атахтааххын иннигэр элэҥнэр, көтөр кынаттааххын үрдүгэр үҥүлүт, сырыыларбын сыалаа, арыылаа, хонуктарбын хонньолоо, өрөр күөспүн хоргуннаа, өттүк харалаа, илии тутуурдаа. Аалуотум, хара тыам иччилэрэ, кудук гыныҥ кэһиилээн, сэгэс гыныҥ сэнсэлээҥ, күлүм гыныҥ күндүлээҥ, мичик гыныҥ маанылааҥ. Иччилэрим, үрдүк ааккытыгар сүгүрүйэн тураммын алҕаатаҕым буолуохтун, үөрүҥ, көтүҥ, күлүм аллайыҥ, хара суор тумса хааныргын, алгыс бааһа сыаланнын, дон. Оҕолоор, билигин биһиги кыратык сынньаныахпыт. Эрэлис-чэрэлис, көрөрүм түргэн. Элэкис-мэлэкис, истэрим сэргэх. Минньигэс эбиэппин, талаҕы кэрбиибин. Моркуоп да биэрдэргин, биллибэт сирэрим. Үтүө күнүнэн оҕолоор, мин аатым Кэрэчээнэ. Мин саамай сөбүлүүр кыылым аатын билиэххитин баҕараҕыт дуо? Чоччоҕуна таабырыны таай. Тииттэн тииккэ ыстанабын, тэллэй хатаран хаһаанабын, муох таһан оргул уйабын, мутук төрдүгэр туттабын. Саамай сөп, тииҥ. Оҕолоор, кэрэчээнэҕэ тииҥчээн оҥорон үөрдүөххэйиҥ эрэ. Байанай оҕотун тииҥчээни оҥорорбутугар биһиэхэ саһархай, маҕан уонна хара пластилин наада. Үс төкүнүк оҥоробут, иккитэн төкүнүк уонна биир улахан төкүнүк. Улахан төкүнүгү ыламмыт, тииҥчээммит иһин оҥоробут. Онтон биир төкүнүгү ыламмыт, тииҥчээммит төбөтүн оҥоробут. Онно биһиэхэ наада зубочистка. Зубочистка көмөтүнэн төбөтүн иҥиннэрэбит. Аны билигин тииҥчээммит харахтарын оҥоробут. Тарбахпыт төбөтүнэн баттаан тииҥчээн хараҕын уйатын оҥоробут. Билигин маҕан өҥнөөх пластилинынан тииҥчээммит хараҕын оҥоробут. Онтон хара өҥнөөх пластилинынан хараҕын харатын оҥоробут. Билигин тииҥчээммит муннун оҥоруохпут. Бастаан маҥан пластилины сыһыарабыт, онтон хара муннун сыһыарабыт. Тииҥчээн кулгааҕын оҥорорбутугар саһархай өҥнөөх пластилинынан икки кыра төкүнүк оҥоробут уонна тииҥчээн кулгааҕын форматын таһаарабыт. Түөһүн маҥан өҥнөөх пластилинынан сыһыарабыт. Билигин тииҥчээммит икки илиитин уонна икки атаҕын оҥоруохпут. Икки илин атаҕа кыра буолар. Онтон билигин тииҥчээммит кутуругун оҥоробут. Маладьыастар, Кэрэчээнэ, эһиги бары оҥорбуккутун иһин эһиэхэ махтанар.